Dat plattdüütsche Theater, en Blick trüch. Ünnerholen, belehren, erbauen. Dat schull mehrstendeels dat Theater in't Middelöller, so bet bummelig 1500. Bispele sünd dat Passionsspeel, dat Fastelovendsspeel oder dat Oosterspeel. Dat hett sik över de Tiet ännert. Vun't 17. Johrhunnert an weer dat Plattdüütsche mehrstendeels bloot noch goot för Schwänke- un Possenspele. Ernste Themen bleven öhr op de Streck. Vun't 20. Johrhunnert an hebbt sik de Bühnen bilütten organiseert. 1902 hett de Schauspeler, Philoloog un Regisseur Richard Ohnsorg de Wuddeln för dat Ohnsorg-Theater leggt un de Dramatische Gesellschaft Hamburg grünnt. Vun 1920 an heet se Niederdeutsche Bühne. Jümmers mehr Bühnen warrt grünnt, to'n Bispeel de von Flensborg, Rostock, Stralsund oder Niemünster. 1926 hett Richard Spethmann de Fritz-Reuter-Bühn in de Welt sett un siet 1927 gifft dat den Bühnenbund. In de Nazitiet wull man belehren, ünnerholen un agiteren. Theater spegelt al jümmers geern op all Kanten vun de Welt un in all Tieden un ünner jedeen politische Klöör dat Volksgeföhl wedder. Theater is nich bloot Theater. Na den Krieg sünd de Wege na Westen un Oosten uteneen gahn. In Westen hebbt sik op dat Rebeet von't plattdüütsche Theater Lüüd as Friedrich Hans Schaefer, Konrad Hansen oder Ingo Sachs en Naam maakt. In Oosten weren dat Mannslüüd as Rudolf Korff oder Manfred Brümmer. Vundaag sünd dat Ohnsorg-Theater un de Fritz-Reuter-Bühn de beiden Profihüüs. Dat gifft middewiel Priesen för de besten nee schreven Stücken, as den Konrad-Hansen-Pries. Un 2014 is dat nedderdüütsche Theater as immaterielles Kulturerbe von de UNESCO uttekent worden. Dat Theater hölpt as dull, dat uns Plattdüütsch erholen blifft. Plattdüütsch Theater hett en lange Traditschoon. Siet neeschierig! Den Blick trüch op dat plattdüütsche Theater hett Karin Otzen, Studentin an de Europa-Universität Flensborg, utarbeidt. Ropkeken worden is bi de Universität Griepswoold un von den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg. Un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in!